Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom saib tsoom mloog txhua txhua tus, zoo siab ntau hnub no kuv Tub Tsheej Lauj rov qab muaj caij muaj nyoog los mus koom ntsib nej txhua txhua tus nyob rau saum tshooj huab cua Hmoob YouTube 2022. Hnub no los ntsib nej sawv daws yog yuav rov qab los mus qhia peb tsoom Hmoob sawv daws txoj kev YouTube txuas ntxiv. Hnub no kuv yuav los mus qhia peb txog rau ntawm tsib txoj kev uas YouTube tau nyiaj ntau tshaj plaws nyob rau xyoo 2022 ntawm no lawm yav tom ntej. Yog leej twg tseem tab tom npaj yuav ua YouTube rau xyoo 2022 ntawm no mus rau yav tom ntej, ces los mus nkag saib mloog tau nrog rau kuv zaj clip video hnub no, vam thiab cia siab hais tias yuav pab tau rau nej txhua leej txhua tus txoj kev npau suav uas khwv nyiaj txiag nyob rau saum huab cua YouTube. Yog li thov coj caw tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws nej los kawm tau nrog rau kuv nyob rau saum no. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom saib tsoom mloog txhua leej txhua tus, ua ntej tshwj xeeb tshaj plaws kuv qhia peb txog rau ntawm txoj kev khwv nyiaj thib ib, yog los mus hais txog rau ntawm peb tsoom Hmoob cov uas los mus rau ntawm seem hais xov xwm. Tam sim no nyob rau ntawm seem hais xov xwm yog ib txoj kev khwv nyiaj tau zoo tshaj plaws nrog rau ntawm txoj kev siv ua YouTube nyob rau saum huab cua YouTube. Tam sim no nyob rau ntawm ntau tus cov tub ntxhais hluas kuj los mus hais xov xwm nyob rau saum huab cua YouTube. Nyob rau ntawm txoj kev hais xov xwm yog ib qhov kev ua YouTube uas tias muaj tib neeg saib coob tshaj plaws. Vim li cas kuv thiaj hais li ntawd? Vim hais tias peb tsoom Hmoob yog hais tias ib qhov kev zoo kev txawj kev ntse tsis tshua muaj tib neeg saib xyuas. Hais txog tej kev plaub ntug kub txhov zoo tas nkaus li sib ntaus sib tua ua plaub ua ntug, ces nyob rau ntawm peb tsoom Hmoob lawv nyiam nyiam los mus saib ces yeej yog los mus caum saib coob kawg nkaus li. Yog li ntawd kuv los mus coj nej thiab peb los mus saib txog rau nyob rau hauv no, qhia rau nej pom thiab saib txog rau ntawm cov video uas tias peb tsoom Hmoob cov tub ntxhais hluas uas hais xov xwm, yeej yog muaj tib neeg saib los mus caum coob coob tag zog li. Nyob rau ntawm no nej ntaus hais tias xov xwm. Ntaus kiag li no xwb yeej tawm tshwm sim ntau ntau yam xov xwm. Nyob rau ntawm no cov video uas hais los mus rau ntawm seem xov xwm yeej yog muaj tib neeg tuaj saib caum coob kawg nkaus li na. Ntawm no kuj yog cov uas puav leej yog hais los mus rau ntawm xov xwm xwb. Hais xov xwm ces koj hais lub sij hawm ntev sij hawm luv los yeej muaj tib neeg tuaj caum tuaj saib rau koj li os. Nyob rau tam sim no ces nyob rau saum huab cua YouTube ces cov Hmoob hais xov xwm ces yeej yog hais tias suav tsis txheeb lawm na. Ces feem ntau nyob rau ntawm txoj kev hais xov xwm ces yog ib txoj kev ua YouTube los yog ua video yooj yim tshaj plaws. Yog koj yog ib tug tib neeg muaj lub peev xwm hais los mus rau ntawm seem xov xwm, koj tuaj yeem yuav mus tau saum huab cua Google los yog YouTube, tshawb nrhiav txog rau ntawm tej video los yog tej ntaub ntawv tseem ceeb uas tias cov tuam txhab tshaj tawm xov xwm txawv teb chaws, lawv hais muab tshaj tawm ua ntu zus tuaj, tiam sis lawv kuj hais txog rau ntawm cov lus txawv teb chaws xwb. Yog li ntawd koj yog ib tug tib neeg Hmoob ces koj yuav tsum mus tshawb cov xov xwm ntawd coj los mus muab txhais ua ib co lus Hmoob tshaj tawm nyob rau saum huab cua YouTube. Yog li ntawd koj cov ntsiab lus hais nyob rau ntawm koj zaj video los yog koj tshooj xov xwm ntawm ko ho hais los mus rau ntawm seem Hmoob cov lus lawm, ces qhov ntawd yog qhov muaj nuj nqis kawg nkaus rau ntawm peb tsoom Hmoob sawv daws txhua txhua leej txhua tus thiab. Yog li ntawd tsoom niam tsoom txiv tsoom saib sawv daws nyob rau ntawm txoj kev khwv nyiaj hais los rau ntawm seem ua xov xwm, yeej yog hais tias nyob rau ntawm ib tug tub hluas twg muaj peev xwm hais los mus rau ntawm seem ua xov xwm, yog ib txoj kev ua tau yooj yim tshaj plaws tsis tshua nyuaj li ntawm cov mus ua movie los yog hais tias mus hu nkauj. Yog li ntawd nyob rau ntawm txoj kev uas hais los mus rau ntawm seem xov xwm ces yog ib txoj kev khwv tau nyiaj zoo yog vim li cas? Ib tug tib neeg ua los mus rau ntawm ib zaj video hais xov xwm, piv txwv li ntawm uas kuv hais piv txwv li ntawm uas qhov video no, kuv yuav tsis muab tso vim yog kuv muab tso ces tej zaum ho yuav txhaum kev cai nyob rau saum huab cua YouTube thiab. Nyob rau ntawm zaj video no yog hais xov xwm hais tias xov xwm niam tais raug tuam leej kuab tua tu siab heev. Qhov no mas kuj yeej tsis paub tias puas yog muaj tseeb los yog muaj dag xwb li ntawd los kuj yeej tsis paub, tiam sis peb tsoom Hmoob los saib coob kawg nkaus li, muaj nto txog li ntawm 22 phav leej tawm tus, muaj txog li ntawm 448 tus tib neeg lawv pom zoo zaj video no los yog zaj xov xwm no raug siab thiab yog hais tias zoo kawg no los mas, ces lawv kuj los mus uas zuaj lub txauj teg like rau zaj video no. Ces nyob rau ntawm ib zaj video nws muaj lub sij hawm ntev li ntawm uas 18 nas this tawm li no xwb los yeej muaj ntau txog li ntawm 22,000 leej tawm tus tib neeg tuaj los caum saib nrog rau zaj video no. Yog hais tias tshooj xov xwm ntawm no nws yog ib tshooj xov xwm tab tom khwv nyiaj txiag nyob rau saum huab cua YouTube, ces nyob rau ntawm zaj video no nws tuaj yeem yuav khwv tau nyiaj ntau kawg nkaus nrog rau ib zaj video zoo li no. Kuv txhais rau nej hais tias cov tub ua xov xwm yog tias peb muaj peev xwm los mus rau ntawm seem xov xwm no ib zaj video yog muaj ntau txog li ntawm 22,000 leej txawm tus tib neeg saib caum nrog li ntawm ib zaj video no lawm. Ces nyob rau ib zaj video no xwb koj tuaj yeem yuav uas txais tau nyiaj YouTube los yog txais tau nyiaj los ntawm Google lawv muab rau koj nto txog li ntawm uas 40 los yog tias 45 dollar nyob rau ib zaj video li no. Yog li ntawd ib hnub koj ua nto txog li ntawm 10 tawm video ces koj tuaj yeem yuav uas txais tau nyiaj ntau kawg nkaus los ntawm uas YouTube. Vim li cas kuv thiaj hais tias ua nto txog li ntawm 10 tawm uas zaj xov xwm los yog zaj video nyob rau ib hnub yog koj ua los mus rau ntawm seem xov xwm. Seem xov xwm yooj yooj yim tshawb nrhiav nyob rau saum huab cua YouTube kawg nkaus li na. Nyob rau saum huab cua YouTube ces koj ntaus hais tias xov xwm no xwb ces yeej yog tawm phav phav lab lab daim xov xwm, cov ntsiab lus ntaub ntawv tseem tseeb ceeb tuaj xwb tiam sis feem ntau yog cov ntaub ntawv txawv teb chaws lawm. Ces yog li ntawd koj yuav tsum muab cov ntaub ntawv ntawm ko coj los txhais ua peb tsoom Hmoob tej lus thiaj yuav muab tshaj tau los raws li ntawm koj tshooj YouTube cov video thiaj yuav tsis txhaum kev cai nyob rau saum YouTube thiab. Yog li qhov no yog qhov thib ib los yog txoj kev khwv nyiaj thib ib los mus rau ntawm seem xov xwm. Ib qhov txuas ntxiv kuv coj nej thiab peb los mus kawm txog los yog qhia txog rau nej nrog rau ntawm seem thib ob yog ua los mus rau ntawm hais dab neeg. Hais dab neeg yog ib txoj kev khwv nyiaj kuj yog zoo kawg nkaus li ntawm uas txoj kev khwv YouTube thiab. Hais dab neeg ces kuv sau rau ntawm no na. Sau hais tias dab neeg no xwb ces koj ntaus dab neeg los ces yeej yog ntau li ntau phav phav lab lab tus lawm xwb na. Ces yeej suav tsis txheeb li thiab lauj. Cov hais dab neeg no yog ib txoj kev khwv nyiaj uas tau zoo kawg nkaus li thiab. Hais dab neeg thiab hais xov xwm ces yog ob txoj kev khwv nyiaj kuj zoo tib yam nkaus. Yog hais tias koj ua tau ib zaj dab neeg twg zoo zoo lawm koj muab tshaj tawm rau saum huab cua YouTube, es muaj tib neeg tuaj saib tuaj caum coob coob tas zog li ces lawv tuaj yeem yuav tsis muab tau koj qhov video ntawm no tshau los yog koj zaj dab neeg ntawm no tshau. Raws li ntawm peb ua movie thiab xwb ces lawv saib qhov video ntawm no ces lawv saib ib nyuag pliag ntshis nyob rau tom xub xub los yog tom xum no ntshe muaj li ntawm peb plaub nas this xwb ces lawv muab rub los puag tom nruab nrab no lawv mam saib ib ntus no txog rau tej qhov haib thiab peb ua tau keej keej xwb. Tiam sis yog hais los mus rau ntawm ua dab neeg thiab ua xov xwm ces lawv yuav xav saib txhooj li thaum pib mus txog ntua rau thaum xaus koj zaj video ntawd na. Lawv thiaj paub hais tias koj zaj video ntawd hais los mus rau tus dab tsi los yog hais tias hais los mus rau ntawm uas dab neeg dab tsi no na. Ces lawv tsis lam muaj ib leej twg hais tias yog los mus saib caum nrog rau koj qhov video ntawm no es lawv yuav muab tshau, vim lawv tshau lawm ces lawv yuav tsis paub cov ntsiab lus tseem ceeb nyob rau hauv koj hais los mus rau yam dab tsi na. Ok, yog li ntawd ib zaj video uas tias cov tib neeg los caum saib nrog rau koj qhov video ntawm ko lawv tsis tshau koj qhov video no lawv saib txhooj li thaum pib mus txog ntua rau thaum xaus, ces yuav yog ib qhov zoo kawg nkaus rau koj khwv tau nyiaj ntau kawg nkaus nrog rau ntawm koj zaj video ko. Yog li ntawd seem dab neeg no yog leej twg muaj peev xwm los mus hais nrog rau ntawm txoj kev ua YouTube los hais seem dab neeg no, ces yog ib txoj kev kuj yog yooj yim kawg nkaus li thiab. Feem ntau cov Hmoob ua los mus rau ntawm seem dab neeg no yog cov neeg laus nyob rau tom vaj tom tsev zov tej me tub me nyuam hauv tsev xwb. Ho cov hluas ces peb tsis tshua muaj uas lub hom phiaj los yog tsis tshua muaj lub peev xwm coj los mus hais dab neeg pes tsawg li. Yog li ntawd leej twg lub niaj xyoo tab tom laus nyob rau tom vaj tom tsev zov tej me tub me nyuam lawm lawm xwb los txoj kev ua YouTube hais dab neeg no yog ib txoj kev zoo kawg nkaus rau nej txhua leej txhua tus. Nyob rau hauv vaj hauv tsev zov tau tej me tub me nyuam lub sij hawm tej me tub me nyuam nws pw tsaug zog lawm, ces nej kuj tuaj yeem siv tau li ntawm ib xuab moos tawm coj los mus hais dab neeg nrog rau saum nej tshooj YouTube ntawm no tshaj tawm rau saum huab cua. Nej txoj kev zov me tub me nyuam los nej yeej tseem zov ua ntu zus tiam sis nej tseem khwv tau nyiaj txiag nyob rau saum huab cua YouTube thiab. Yog li ntawd yog ib txoj kev zoo kawg nkaus rau peb tsoom Hmoob tshwj xeeb yog cov niam cov txiv uas nej niaj xyoo tab tom laus zog li ntawd na. Ok, ntawm no yog txoj kev thib ob, txoj kev thib peb los mus txog rau ntawm hais kwv txhiaj. Hais kwv txhiaj ces kuv mam li rov qab ntaus saum no nrhiav rau nej na. Kwv txhiaj. Ok, tej no ces puav leej yog cov video los yog hais tias cov uas YouTube lawv ua hais kwv txhiaj. Nej saib, Nyob li ntawm uas ib zaj uas khwv txhij li no xwb muaj ntau txog li ntawm 1 400,000 tawm tus tib neeg uas los mus saib caum nrog rau ib zaj video li no xwb yeej tau nyiaj ntau kawg nkaus li na. Ib zaj video li no yog hais kwv txhiaj lawv tuaj yeem yuav hais tau lub sij hawm ntev ntev kawg nkaus li, li ntawm ib ob xuab moos nkaus. Yog li ntawd hais kwv txhiaj thiab ua xov xwm thiab nrog rau ntawm uas hais dab neeg ces kuj yog tib yam nkaus na. Hais kwv txhiaj ces feem ntau peb cov hluas ces tsis tshua nyiam mloog pes tsawg, peb xav mloog ces peb tsuas yog mus mloog nkauj thiab mus saib tej nam movie sib ntaus sib tua lom lom zem xwb. Ho cov hais kwv txhiaj ntawm no ces feem ntau yog cov uas Hmoob laus, cov niam cov txiv uas nej xyoo laus zog lawm nej nyob tom vaj tom tsev xwb nej thiaj li khoom los saib nrog rau ntawm tej kwv txhiaj no laug lub caij lub nyoog. Yog li ntawd leej twg ho paub hais kwv txhiaj no los ho los ua rau ntawm seem kwv txhiaj no. Kwv txhiaj kuj yog ib txoj kev khwv nyiaj zoo kawg nkaus rau lub sij hawm tam sim no lawm yav tom ntej thiab. Yog li ntawd ntawm no yog txoj kev khwv nyiaj thib peb. Los mus txog rau ntawm txoj kev khwv nyiaj thib plaub ntawm no yog txoj kev uas Hmoob li txuj ci. Peb Hmoob li txuj ci muaj li ntau yam ntawm no tiam sis kuv muab feeb los ua li ntawm peb qhab tus tseem ceeb tshaj plaws. Peb qhab tus tseem ceeb tshaj plaws ntawm no yog li cas? Qhov thib ib yog los mus rau ntawm tshuaj qeej. Peb hu peb sau hais tias tshuaj qeej no na. Nej saib ntawm no tshuaj qeej ces nws yeej yog peb Hmoob li txuj ci tiag tiag li. Tiam sis cov Hmoob lawv yeej los saib coob coob kawg nkaus li thiab na. Tej video hais los mus txog rau ntawm tshuaj qeej, nej saib ntawm no ib zaj video hu hais tias tshuaj qeej os, nkauj Hmoob Nyab Laj tshuaj qeej. Ntawm no muaj ntau txog li ntawm 352 txhiab leej tawm tus tib neeg saib caum nrog rau ib zaj video. Yog tias nyob rau koj zaj video no tsis yog ua li ntawm plaub lub xyoo dhau los, nyob qhov ua li ntawm ib ob hnub dhau los xwb, nej muab xam hais tias ib zaj video li no tshuaj qeej xwb los nws yeej muaj nuj nqis kawg nkaus rau peb tsoom Hmoob sawv daws thiab los yeej los mus saib coob kawg nkaus li. Ib zaj video no yog tias koj muaj ntau txog li ntawm 300 leej tawm tus tib neeg saib, 300 leej tawm txhiab tus tib neeg tuaj saib caum nrog rau zaj video no lawm, txhais tau hais tias koj yeej yuav txais tau nyiaj ntau kawg nkaus nrog rau koj tshooj YouTube thiab. Yog li ntawd peb tsoom Hmoob sawv daws yog tias koj muaj peev xwm los rau seem twg ces koj kuj ua rau seem ntawd. Qhov no yog ib txoj kev zoo rau peb tsoom Hmoob tsis hais tus laus tus hluas los leej twg txawj tshuaj qeej ces kuj yeej uas siv tau txoj kev no coj los mus khwv nyiaj nyob rau saum huab cua YouTube na. Qhov uas qhab tus thib ob ntawm no hais los mus txog rau ntawm tshuab raj. Ok, sau hais tias tshuab raj. Tshuab raj los kuj zoo tib yam nkaus, tsuas yog peb sau qhov ntaub ntawv ko nyob rau saum YouTube no lawm, nej mus nrhiav mas yeej yog coob coob tag zog cov tib neeg uas lawv muaj muaj peev xwm ntawd lawv twb ua ua ntej lawm. Tiam sis mas peb tsoom Hmoob tam sim no ces tseem yog khiav raws txoj kev lom zem ntau xwb tsis tshua nco qab tig rov qab los mus saib txog rau ntawm Hmoob li txuj ci. Yog li ntawd, tiam xyoo 2022 ntawm no lawm yav tom ntej txoj kev khwv ua YouTube nyob rau saum huab cua no, ces yeej yog hais tias peb yuav tsum tig rov qab los mus saib seb yam yav tag los muaj yam twg muaj nuj nqis rau peb tsoom Hmoob sawv daws ces peb ua los mus rau yam ntawd. Tam sim no nyob rau saum huab cua YouTube los mus hais txog rau ntawm tej ua nam ua movie, ces yeej yog peb Hmoob, yeej yog tus hlob tus yau tus laus tus hluas los yeej paub ua tag li na. Yeej paub ua tag li lawm ces lawv kuj yeej yog tias tsis tshua nyiam los mus saib pes tsawg li lawm. Vim yav tag los muab saib ntau dhau lawm ces tam sim no tig rov qab los mus saib txog rau ntawm peb Hmoob li txuj ci. Yog li ntawd koj yog ib tug tib neeg txawj tshuab raj ces koj kuj ua tau ib tshooj YouTube los mus rau ntawm seem tshuab raj qhia tsoom Hmoob tshuab raj tej na. Ok, yog li ntawd ces koj ua los rau ntawm seem tshuab raj ces koj tuaj yeem yuav ua los tau uas ntau ntau zaj video los mus rau ntawm seem qhia tshuab raj lauj, muag raj lauj, tej los kuj yeej khwv tau nyiaj ntau kawg nkaus nrog rau koj tshooj YouTube ntawm ko thiab. Ntawm no yog qhab tus thib ob los mus txog rau qhab tus thib peb hais txog rau ntawm peb Hmoob li txuj ci. Koj txawj hais zaj tshoob na, ok, kuv sau hais tias hais zaj tshoob. Koj yog ib tug tib neeg txawj hais zaj tshoob los ntawm uas kaj tshoob kev kos na, ces koj tuaj yeem yuav ua tau ib tshooj YouTube qhia peb tsoom Hmoob sawv daws txoj kev uas ua zaj tshoob los yog txoj kev mus hais tshoob hais kos. Peb Hmoob tam sim no feem ntau cov laus ces thiaj li paub txog rau ntawm kev ua tshoob ua kos tej kab li kev cai, tiam sis mas cov hluas ces yeej yog tsis nco qab los yog yeej tsis paub tag li lawm. Es yog li ntawd yog ntau tiam tom qab ntawd thiab ces ntseeg tau tias ntshai peb Hmoob yuav poob qab lawm zuj zus, yuav tsis tshua paub txog rau ntawm txoj kev hais zaj tshoob lawm thiab. Tej zaum ua tshoob ua kos los niam tais yawm txiv kuj yeej ho tsis yuav txog rau ntawm tej kab li kev cai uas tias txawv txawv thiab uas tias qub qub puag thaum ntxov li no lawm thiab. Yog li ntawd peb tsis xav kom peb Hmoob tej txuj ci ntawm no tau ploj ua ntu zus los mus ces koj yog ib tug tib neeg txawj hais zaj tshoob, koj tuaj yeem yuav ua tau ib tshooj YouTube qhia peb tsoom Hmoob sawv daws tsis hais tus laus tus hluas txoj kev los mus hais zaj tshoob nyob rau saum peb Hmoob lub neej. Hla los mus txog rau txoj kev khwv nyiaj thib tsib yog hu nkauj. Txoj kev khwv nyiaj thib tsib ntawm no, yog koj yog ib tug tub ntxhais los yog ib tug tib neeg txawj los mus rau ntawm seem hu nkauj, koj paub sau nkauj ntaus suab nkauj tej no ces koj tuaj yeem yuav ua tau ib tshooj YouTube los rau ntawm hu nkauj na. Ok, kuv ntaus hu nkauj rau nej mloog nej saib na. Tam sim no nyob rau xab maim tshiab los yog tiam tshiab lawm, peb Hmoob feem ntau yeej tsis hu txog rau cov nkauj qub qub puag thaum ntxov lawm. Nyias txawj nyias, nyias kuj ntse ntse nyias lawm na. Ces yog hais tias koj tuaj yeem yog ib tug tib neeg muaj lub peev xwm los rau ntawm seem hu nkauj ces koj tuaj yeem txawj sau nkauj thiab txawj ntaus suab nkauj los yog suab taub lawm. Ces koj yuav tsum siv koj lub peev xwm los mus ua tawm koj cov suab nkauj ntawd es thiaj li tsis raug txhaum copyright los yog tsis tau raug txhaum kev cai nyob rau saum huab cua YouTube. Ok, ntawm no puav leej yog cov nkauj uas cov tib neeg lawv ua tshaj tawm no lawv feem ntau yog lawv hu los ntawm lawv tus kheej thiab lawv ntaus cov suab taub los yog tias cov uas zaj nkauj no lawv kuj yeej tuaj yeem siv lawv lub peev xwm coj los mus sau tau xwb na. Tam sim no nyob rau saum huab cua YouTube hais yog tias khwv nyiaj txiag yooj yim yeej yog thiab, tiam sis kuj yeej yog ib txoj kev khwv nyiaj txiag nyuaj kawg nkaus rau cov tsis tau paub ua thiab. Es yog li ntawd hnub no kuv qhia txog rau peb tsoom Hmoob sawv daws tsib txoj kev khwv nyiaj txiag tau ntau tshaj plaws nyob rau saum huab cua YouTube txhua li xyoo 2022 ntawm no lawm yav tom ntej. Yog tias koj yog ib tug tib neeg muaj txoj kev npau suav hais txog rau ntawm kev khwv nyiaj txiag nyob rau saum huab cua YouTube, ces koj los mus xaiv txog rau ntawm tsib txoj kev khwv nyiaj txiag tau ntau tshaj plaws no seb koj tuaj yeem muaj lub peev xwm nrog rau seem twg. Ces koj ho siv txog rau ntawm seem ntawd coj los mus khwv nyiaj nyob rau saum huab cua YouTube na. Yog leej twg los mus saib caum nrog rau kuv qhov video ntawm no lawm tseem tsis tau taub nkag siab zoo nrog rau cov ntsiab lus los yog hais tias tsis tau taub yuav pib li cas nrog rau seem koj lub peev xwm koj txawj ntse ntawd no ces hu tau tuaj nrog rau kuv Tsheej Lauj Tham nyob rau ntawm tus lej xov tooj 0776401146, 0776401146. Kuv yog Tsheej Lauj hais lus nyob rau ntawm tshooj huab cua Hmoob YouTube 2022. Zoo siab tos txais nej txhua leej txhua tus qhia nrog rau ntawm peb tsoom Hmoob sawv daws txoj kev khwv nyiaj nyob rau saum huab cua YouTube. Yog li hnub no kuv los ntsib nej me ntsis li no xwb, vam thiab cia siab hais tias tsoom niam tsoom txiv tsoom saib sawv daws nej txhua txhua tus tseem txais tau txoj kev noj qab nyob zoo. Mam thov caw thiab koom nej txhua leej txhua tus nyob rau ib zaj video qhia peb tsoom Hmoob ua YouTube sai li sai tau tom ntej no. Ua tsaug ntau.